Lub sij hawm no tab tom, tab tom, peb tab tom los mus noj mov, peb tab tom los mus thov tsis noj mov tab sis nws twb lig sis tsis plab. Pub sawv daws muaj dag zog pab rau teeb meem dab tsi, ho muaj lub sij hawm cov koj cov tub txib txhua tus yuav noj tej zaub mov txiv yam tij rau koj tsom kwm saib xyuas foom koob hmoov rau kom sawv daws yuav pab txhua tus txiv nqaij daim tawv muaj zog. Lub sij hawm txhua tus noj mov ua ke, peb ua koj tsaug peb sawv daws koom siab tuav Yexus lub npe thov. Amees. Noj qaib ncauj na. No peb tab tom los mus noj mov ua ke rau lub sij hawm txuas ntxiv no. Cov xib hwb thiab cov txwj laug lossis cov thawj coj nyob rau ntawm peb lub xeev Los Kas, thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws.